The Eswatini Electricity Company today with business people, scientists and engineers had a meeting to discuss issues of preserving the environment. We spoke to Mr. Ernest Mkondo from the Eswatini Electricity Company, who mentioned that people must know the dangers of electricity. On Lamhla i-EC lapha esibayeni ubambe i-symposium lalapho kubuthene khona titatamiswa tabo sosayensi nabonjinela kanye nalabanye nje nabosomabhizinisi labakhona lapha eveni lebanayo inshisekelo yekusibambisa kulomkhankaso lesinawo we-Earth Hour nekulungisa ke le environment leseyisilahlekela njengamanje. Siyinkampani yemagesi, singaveta nje esiveni ukuthi sinema standards latsite lahambisana nekulungisa i-environment. Uyawukhumbula umsakathi lo msebenzi lona wasukunyiswa ngeyo indvuna sise-Hilton, lokukhombisa lobumcoka bawo, ngoba silitiko siyafisa vele lokuthi konke lokwentekako eveni, ikakhulu lokwenteka ngala kutemandla, kube ngiloko lokukwatiko lokuthi kuphindzaphindze-ke, lokusho ukuthi kube sustainable, khona litawukwati lo mnotfo ukuthi uchubeke uphile, ngoba njengalokubona nje umsakato siyakhula sisive, konke lokho kusho ukuthi sidzinga wona lama resources noma leti notfo. Another note, they mentioned that they will do everything they can to serve their clients well. This report was compiled by Justice Dlamini at Esibayeni Lodge in Matsapha.